Nu le pa hi kom dawt hna, an dam cio hna maw? Tu ahhin kan Kawlram thawngpang tawifiannak tein tlawmpal chimnak ka van ngei lai i thawngpang ka chim hlan te ahhin tlawmpal te biatang dan van chim ta ka duhmi cu kan hnulei ah khan a luan ciami thlakhat hrawng ah khan Chinlung khuapi kong kan ralkap hna lakah kan ralbawi hna lakah a daithlangmi le zu le sa nih tei deuhmi hna an um ruangah le Chinlung khuapi ah daithlang tukin ukhruainak an kalpi ruangah poipeng kan ton khawh dingmi hi ti bantuk tete kan dothlennak kong he pehtlai in reform i siamremh a herhmi tete kha ka ruahnak ka hmuhmi tete ka rak chimmi kha atu hi tlawmpal te khi an duhnak zawn te kha cheukhat nih an tan i mah kha Facebook ah an van phawt ṭhan le mah kha tam mi cheukhat nih khan comment ah khin siseh cun keimah pumpak ah khin siseh law khi an soiselnak le siknak mawhchiatnak he an van vei ngai an van chim ngai. Zei si hmanh ah mah kha a luan ciami thlakhat hrawng i ka rak chim cangmi kha a si i an duhnak zawn te an van tanmi kha an van tar ṭhanmi Facebook an van tar ṭhanmi kha si caah khan thil thar a si lo. Ka chim duh takmi kha zate in full video kha nan ngaih si ah khan cun ka chim duh takmi kha nan fiang ko lai. Cun mah khakha a si takmi zong a si fawn i i remh usih, ṭha usih, ṭhawng usih ti kan duh ruangah kan chimmi kha si. Mah ruangah khan atu CC kha kan doh le kan dirkamh lo, kan soisel kha a si hrimhrim lo. Le kha bantuk i a chungah ṭhatlonak ummi, chambaunak, daithlannak ummi tete kan chim ngam lo, kan chim ngam lo si ah khan cun amah nih khin daithlannak luarpar kainak kha an hman chin khawh vima mi kha si i hi bantuk zawn te ah hin media kha kan biapitnak si. Media nih kha bantuk kha kan thuh lengmang si ah khan cun kan thuh lengmang si ah khan cun thil ṭha nakin thil ṭhalo deuh kha a chuak khomi si. Le cucaah cun pumpak mualphonak, pumpak ningzahnak a si lomi ah khan cun kha bantuk i mipi i remhnak ding caah lungfimnak ding caah thil kan chimmi kha a ṭhat lonak lei khan te rak i lak lo ding khin zaangfah nawl kan duhmi hna si. Okay, thawngchimnak ah kan lut lai. Thawngchimnak kan luh hlan te ah zaangfah te nawl kan duhmi hna cu pakhatnak ah kan YouTube channel te kha subscribe rak kan tuahpiak hram u law ti kha zaangfah kan nawl hna. Pahnihnak ah Kannih hi kan chim lengmang bantukin mah tangka chawleva dih te bak in a media he tuahmi kan si. Kan nau le Laitlang lei i Aizawl lei i full time rianṭuantu kan nau le thlahlawh le office hlan man vialte khi kanmah tangka tein atu kha tu tiang khi kan kal i atu ah hin kan YouTube channel ha tangka zeimawzat te thlakhat ah dollar zahnih thum te zali nga te a hong lut ve i mah te nih cun tlawmpal te a kan chan deuh khi si i Zeisi hmanh a mipi dirkamhnak he kan herh peng. Kan YouTube channel ah khin membership zong tangka dollar fangkhat fanghnih tein membership zong ah i tel khawh si. Cun video kan upload tikah khin product company company pawl le an thil chuahmi product he track track kan tuah hna i mah khakha mah product track kan tuahmi te kha click nan kan tuah piak si ah khan cun mah company pawl nih khan commission fee te khi tlawmpal tete khi an kan ṭhat an kan pek ve. Le mah tete khan i dirkamhnak cio i bawmhnak cio ah i tangka tampipi in kan va i dirkamh kan i bawmh khawh lo hmanh ah YouTube subscriber tuahnak subscribe tuahnak kan siseh, cun membership luhnak zong in siseh, cun product check kan tuahmi tete click tuahnak zong siseh law van i dirkamh van i bawmh khawh lengmang si timi te kha mipi sinah theihter kan van duh ta mi na si. Okay, thawngpang chimnak kan nei lai i a tawinak tein kan chim lai. E pakhatnak ah cun AA i khan ramkulh kahdohnak kong kha kan van chim lai i November ni 13 ah khan AA nih Yakhan ramkulh i kahdohnak an tuah kum khat tlinnak si. Hi kum khat tlinnak ah hin hlawhtlinnak zong tampi an hmuh bantukin sunghzatlaknak zong rawhralnak zong kha tampi thihlohnak zong kha tampi an tuar ve. Le cucaah an hlawhtlinnak kha zei bantuk pawl dah a si i sunghzatlaknak an tonmi kha zei bantuk pawl dah a si timi kha a tawifiannak tein van langhter khawh kai zuam lai. A pakhatnak ah cun hi kum khat chungah hin AA nih hin Yakhan ramkulh chungah myone 17 a um i hi 17 chungah hin myone 10 an lak cang. Chin ramkulh Palewa an lakmi he cun myone 11 an lak tinak si. Le anmah Yakhan ramkulh chungah myone hi myone hi hlei pahra an lak i mah cu zei bantuk dah a si kan ti si ahcun Mepung, Mimpia, Hmyo-u, Cohdaw, Pohdaw, Pungna cun Yateh-ṭawng, Buti-ṭawng, Yambe, Tantwe, mah pawl kha amah Yakhan ramkulh chung an lakmi si le cu pinah cun hika ah kan Chin ramkulh le Palewa peng kha an lakmi kha cu zapi theih a si i le myone 17 chungah pahra an lak i hi chungah hin myone pasarih tang. Hi myone ah pasarih ah hin atu hi Mawngtaw, Mawngtaw le An, Mawngtaw An le Kuah le Tawngkoh mah hihi biatak tein dohnak kahdohnak an tuah cuahmah i mah sakhan pawl kha van laknak dingah mah myo pawl kha van laknak dingah khan tlawmpal te lawng kha i duh cang ti si an lak khawh dengmang. An lak khawh deng. Cu kan theih bantukin an cu a nauh ṭan si ṭhan ah choh i a si ṭhan ah choh umnak pi kha si caah khan an na kilven ning zong kha ralkap thazaang zong kha an chah i lakhar ha ngai. Le zei si hmanh atu atu ning an doh khawh si ah khan cun tu miu miu vei hi pali han van lak ṭhan lai. Pali in lak ṭhan khawh si cun pathum lawng tang lai. Le a rauh hlan ah vei ah Yakhan ramkulh khi cu a zalen mi ah a cang khomi dirhmun khi si i zatuak an kan tuak si ahcun Yakhan ramkulh i sawmkua zatuak 95 khi AA nih an lak cang tinak si. I cutluk cun AA khi hlawhtlinnak an hmu i mah belte khi chungah khin tam tuk an nunnak a liam ve. Tu pakhat nih a ka chimh ning lebang ahcun atu an ṭhan ah choh nautan si ṭhan ah choh laknak ding lebang ah hin cun AA hi thongkhat thongkhat leng cu an thi cang lai ti si i i zei si hmanh ah makha i thawngpang an hei theih cio mi kha si i a taktak kha a si maw si lo ti tu khi cu hei ruat cio ko. Sinain a thimi cu tampi an um ṭheo lai ti khi cu ruah khawh si. Le minung an tam, hriamnam an lakmi a tam tikah khan khate khan thazaang tampi hi an nam khawhnak kha a si ti kha a fiang. Le atu nan kal khawh si ahcun tukum chung tukum chung a si lo hmanh ah hmaikum kum thar khi kum cheu a rau hnga maw khin Yakhan ramkulh cu atu ah zalen mi ramkulh ah a cang khomi dirhmun si ti kha hika news media kan zoh tikah khan a van langmi si. Cun zei bantuk pawl dah sunghzatlaknak an ton ve? Teinak an hmuhmi tampi chungah khan ralkap a thimi khi cu zeizat dah an si ti kha theih a va si lo caah ralkap tampi an nunnak a liam ve la ti cu a fiang ko. A pahnihnak ah cun mipi mipi hi zanga leng an thi. Civilians Yakhan ramkulh chung i mi sawsawh a thimi hi kum khat chungah zanga leng an zanga leng an thi ve. Minung tam tuk an nunnak a liam. Mah cu lawng si loin zeidah an ti SAC nih hin hlei tiva cung i hlei hlei ngan pipi hi 28 28 an hrawh ti si. Cun sizung 12 sizung hi 12 an hrawh. Cun sianginn hi 30 an hrawh. Cun phungki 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 siang te phungki inn 70 an hlawh an hrawh. Cun mipi umnak inn hi zahnih leng zahnih hrawnghrang an hrawh ti si i khatluk khan inn le lo biakinn phungki inn hei ti bantuk hlei hei ti bantuk sianginn hei ti bantuk an hrawhmi kha a rak tam ve. Minung mipi zong kha zanga leng mi sawsawh zong kha zanga leng khat kum khat chung an nunnak a liam. Le kha kha si dothlennak tuah hriamnam in dothlennak tuah raldoh timi cu khatlei kam ah hlawhtlinnak um bantukin khatlei kam ah sunghnak zong kha tampi van um ve. Cu ruangah cun thiamsang pawl nih an ti lengmang mi cu raldoh cu raldoh cu a kap hnih sunghnak kha so tei zong ah sungh tei lo zong ah sungh ti kha si i an an chim duhmi cu kan tei zong ah khan kanmah lei ah khan kan sunghmi kha tampi a rak um tinak kha si. Le tu kan ram dothlennak zong ah hin khoika kan kah paoh ah khoika kan doh paoh ah khan teinak kan hmuh bantukin khat lei kam ah mipi lei kap maw inn le lo lei kap maw kha kha lei kam khu cu sungh tlaknak le tuarnak kha cu um hrimhrim lai timi kha a fiangmi si ko. Cucaah cun AA nih kum khat chungah hlawhtlinnak sungtlak an hmuhmi te kha hi maka kha tawifiannak tein ka van chim duhmi si seh. Cun pahnihnak ah cun zeidah a si kan ti si ahcun Thailand i rian Thailand han million a nuai a nuai leng in Kawlram hi rianṭuanmi an um a loh tama an um. Mah chungah cun nai ah khan nai ah khan Thailand rianṭuanmi Kawlram mi 180 180 leng kha Khi minung tampi kha Kawlram ah khan Thailand cozah nih khan a tlaih hna, van kuat ṭhan hna cu. Mah van kuat ṭhanmi hna chungin 180 leng kha an inn le an lo hmanh an phak hlan ah SAC nih khan ralkap ṭuan dingin anmah ca ral doh ding khan hramhram an tlaih hna ti kha si i ngaihchia ngaingai. Kan ram hi si kan ram chung a him lo, pawcawmnak a ṭha lo kan ti i ramleng kan zam, ramleng zong ah tlaihkhih kan tong, tlaihkhih kan ton pinah kuat ṭhan, kuat ṭhan pinah khat te khin ram chung kanmah le kan ram cia kan inn le kan lo hmanh phak hlan ah takhan tlaih a tongmi le hramhram in meithal tlaihter a tongmi kha mino tampi an um hna i khatlei kam ah cun ngaihchia ngai si. Le mah te cu ramdang a chuak cangmi hna mino caah cun ti ram chung van kir zong kha zeitluk in dah ṭihnung a si timi te kha hi news nih khan a van langhtermi si. Okay, pathumnak ah cun ramdang ah rianṭuan khi ṭha tein a kalmi agency pawl nih agent pawl nih an thlahmi hna ramdang i Kawlram i rianṭuantu Thailand, Singapore, Malaysia ahcun khi Macau lei, Dubai lei hei ti bantuk hmundang ka dang i Japan lei, Korea lei hei ti bantuk i a lohtama agency pawl nih an thlahmi pawl hna kha mah hlan ah khan cun an lahkhah chungin an thlahlawh chungin 25 a zatuak 25 kha khate khan Kawlram chung i a sin nih an control mi bank khan zatuak 25 kha vei vei si kuat lengmang si. Mah chung khan SAC cozah sin ah khan ngunkhuai kha pek si, check kha pek si. Le atu kha cu mah lawng kha si ti loin mah agency pawl nih an thlahmi hna pawl kha kum thum an um hnu ah kum thum an hnu an um hnu ahcun an tlung hrimhrim lai ti si. Nan tlunter hna lai i makha ralkap an ṭuan lai ti si. Makha kha a poi ngai. Atu hi ramdang a chuak cangmi Kawlram i rianṭuantu hna caah khan cun lungrethei ngaimi dirhmun an phan. Kum thum a tling cangmi cu an tlung ṭhan lai i Kawlram ah ralkap an ṭuan lai ti si. Makha kha tlun lo an tlun lo khawh si. An tlun lo khawh sehseh tlun an tlun lo an tlun lo ah khan cun a rak thlahtu agent pawl nih khan an tuar lai. Anmah kha thongthlak tazacuai in tong kho. Cun khai an agent pawl an rianṭuannak an agency kha license zong kha chuh khawh ding dirhmun kha an si. Mah tikah cu tu hi Kawlram i a lohtama agent pawl agency pawl cu an lungre thei ngaingai. Sobul le lungkar lakah sobul le thir karlak ah a veimi khi a ummi bantuk an si an ti i pakhat le bang nih cun a zeitin hmanh in anmah nih an tlun duh lo ah khan cun tlunter awk ṭha lo, kanmah nih khi hramhram in an ban van van hmuh awk ṭha lo. Cu tikah cun kanmah tu lungre thei in kan um tu hi kan thlahmi pawl hna nih an tlun duh lo si ah khan cun kanmah hi harnak tong dingmi kan si an ti i atu i Kawlram i a lohtama agency pawl cu lungrethei ngai in um timi te kha cucu a tawifiannak tein ka van vei duhmi ka van chim duhmi si seh law. Okay, Falam lei kahdohnak te kha tlawmpal update kan van tuah lai i si nihin November ni 14 nihin tiang ah khan atu Falam hi Tatkung kha cu kan Tatkung kha cu vai Falam sizung he hin ai tlai. Falam sizung cu Falam sizung le Tatkung cu tlangpar te ah khan ummi si i sizung an hnulei te ah khin Tatkung si. Le van khi van luh hnawh ding ken van luh hnawh ding ah khan a har ngaingai mi si. Cho cho khin cho luh cho khin va kai hnawh khi a hau mi khi si i anmah SAC ralkap ca kha i runvennak kha a ṭha ngaingai. Le sizung kiangkap hrawnghrang ah hin tu November ni 14 tiang ah khan cun kahdohnak a fak ngaingai ti si i zeitak an lawh te hnga. Tu hi mipi ralkap pawl nih an ṭhuat cuahmah hna, an doh cuahmah lio hna sile amah tiang lawng cu Falam lei kongkau kha cu update kan tuah khawhmi si seh law thawngpang dangdang hnam si ah khan cun kan van vei ṭhan te lai i cun hi kahdohnak ah hin AA na tel maw ti kha mipi nih khan hal ka hal ka tong ngai keimah pumpak kha media kan si tikah khan na thei maw AA na tel maw ti kha hal ka tong ngaingai i hi kong ah ka hlathlai tikah baya thawngpang fiang hi theih har ngai le keimah pumpak kei ka hmuhnak ning kha ka chim hmasa phot lai i cu hnu ah an ka chimmi dangdang te kha van chim ṭhan lai. Pakhatnak ah cun CB nih hin hi operation khuapi lak kahdohnak Muting ṭeipuai an kal kalpi an tim tikah hin anmah lawng cun zei kan ti la an i ready lo ka ti ka ti ko lai. An i ready lo caah hin AA bawmhnak AA ṭanpinak tel lo hin cun hi operation hi an kalpi lai ka zum lo. Le cucaah cun AA cu a tlawm a tam an i tel hrimhrim lai ti kha keimah pumpak zumh ning si. Pah cun thawngpang ka hlathlainak a chimmi cu Mindat lei ah kha cu AA khi 200 leng an i tel ti si. an ai telmi an tam ngai ti si. Cun atu Falam tu ahhin cun hi 50 50 hrawng an i tel ti si i zei si hmanh ah kha cu zumh cia si ko i an i tel ko lai an i tel ko lai ti kha zumh si i a tlawm tam tu khu cu kan palh kho men le a biapi mi tu cu khuapi lak kahdohnak kha hlawhtlinnak kan hmuh kha si i mah hnu tu ah AA lei in kan rak in lakpi hna kan rak in dohpi hna tiah leiba cu um lo ding tu khu cu biapi ngaingai si lai tiah khan keimah zong ka van ruah ve. Si zei si hmanh ah tu kha nihin ah CB nih khan thawngpang caan cathanh an van chuah ṭhan i mah te cu tu bantuk operation kalpi lio ah hin vai ah khat le khat i van eng hiarnak ca van i chuah hnawh hei timi bantuk van i ti hramnak hei ti bantuk tete hi a um lengmang mi hi a poi ngai. Cathanh an chuahmi kha a dik le dik lo CC lei kan pa le ka van hal kho rih hna lo i a dik le dik lo le thil sining taktak kha update khawh i ka van zuam ṭhan te lai. Le tu khi cu CB nih cathanh an chuahmi kha kan van zoh hmasa hna lai i zeitindah cathanh an chuah kan ti si ahcun atu Mission Jerusalem kan kalpi lio ah hin tutan CB operation kan kalpi lio ah hin CC nih in hnahnawhnak buaibainak tete nan tuah lengmang kha kha tuah hram ti hlah u ti kha a si ko fawinak cun. Le cu an cathanh mi cu kan van zoh ta hna lai i. Sorry ka lak ciami van um lo ei ka zawn te ah. Cathanh chuahmi te kha kan van zoh ta hna lai. Kawlca rel thiam lomi a thei lomi hna caah khan tlawmpal te kan van zoh ta lai. Hi kan van zoh usih law a tanglei a cunglei khi cu a biapi mi si lem rih lo i hi Cathanh an chuahnak a ruang hi pathum an van langhter. Pathum van langhtermi zeitindah a si kan ti si ahcun CC nih hin November ni 12 ah khan ni 12 zan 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 lei ah khan ti voikhat cun zan ah khan voikhat a dihlak voihnih kha Meithal kha voi tampi voi tampi an puah ei ti. Mah meithal an puahnak cu Kanpalet khi Kanpalet i nitlak lei ah a ummi security a lami CDF Kanpalet anmah CB lei a ṭangmi Kanpalet CDF Kanpalet khan si lai cu. Mah pawl kha a lang in CC ralkap nih khan a lang in khan an kah hna. Voihnih kha voihnih khan kah hna i voihnih ti tikah a voi voihnih meithal kha cu voi tampi puah dawh kha si an chim ning ahcun mu ka khan kah hna ti si. Pahnihnak ahcun CDF Matupi hlauhsia ne mi run ti si i hihi amma Chimbrat CBE ai telmi CDF Matupi an hmunhma khan si ṭheo lai. Mah ah khan Ṭapmaha Ṭapmaha Tazin amah pawl CDF Matu Kalay i ummi CDF Matupi anmah CB ralkap Ṭapmaha Tazin pawl hnatlaknak tel loin TC hnatlaknak tel loin atu CC ralkap pawl kha thazaang nan chap hmunhma nan khuarter hna, thazaang nan chapter hna i mah cun anmah CB ai telmi CDF Matupi Ṭapmaha ṭit i ralhmai hmun pakhat ah khan drone in voi tampi nan nan kah hna. Cun nan hlathlai hna hei ti bantuk kha pahnihnak ah khan an van ṭial. Cun meithal in vei ah hrocernak zong nan tuah nan tuah zungzal ti kha an van ṭialmi si. Cun pahnih pathumnak ah cun Mara ram ah Mara ram ah CC ralkap nih Pintia khua Pintia khua tiang in nan van ra i hmunhma nan la. Mipi pawl kha mipi pawl kha lam nan kham hna i nan hro hna, nan cer hna, harnak nan pek hna ti kha si i mah te khan atu hi CB nih operation kalpi cuahmah lio khan cathanh an van chuahmi kha si i mah kong he pehtlai in CC lei nih hin a zeihmanh bia an chim rih lo i thawngpang tlamtling kan van hal khawh rih hna lo caah khan atu bantukin si operation kalpi lio ah hin hi bantuk cathanh i chuah hnawh lei ti hramnak tete hi a van um pah tik lung nuam lo ngai. A zei si hmanh ah dei si hmanh ah mi cu thil ṭha lo ngai si i hi bantuk CC nih an tuah lai hi ka zum lem lo. An tuah si ah khan cun a ruang um lai i a ruang tu ah khan hi bantuk tiang tuah ding in a ruang an ngei maw an ngeih lo si ahcun amah palh si lai i amah belte cu hi kong ah hin krong i thil a cangmi taktak kha kan theih khawh rih lo caah khan khoika khoika lei sual phawt le mawhchiat kha mawhchiatnak kha a chim awk ṭha rih lo. Le zei si hmanh ah khan I tu bantukin cathanh i chuah hnawh le mipi theih han i soisel i doh hi cu um hram ti hlah selaw ti kha saduhthahnak cu a um. Le mah te cu tutan i kan ram kong he pehtlai in i thawngpang kan van chim khawh le kan van thanh khawh mi si selaw next video ah kan i tong ṭhan hna lai. An dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngei.